Yes, I think for me, as I was working on this, faith and religion was really the thing that interested me, and both science and religion have responsibility for the development of the world, and as they should. And I think that it was really about that. At least for Vittoria, for me, was her responsibility and her asking questions about what the effect of what she does in this world would be. But the nice thing I think about this movie is, and I'm really speaking like I would before even doing it, because this is really the first big movie I've done ever, and so I would judge this movie as an audience, saying to myself, this is what I think about Hollywood films or that. But this particular movie, what I like about it is that it evokes so many discussions, as we did throughout the filming of it, that I really feel like it has, it treats its audience with respect, and as if they do have brains, and that's what I really like about it. 私にとってはですね、やはり一番この映画の中でのテーマとして自分が興味を持ったのは信仰と宗教ということ、そして科学。非常に科学、そして宗教というのは世の中に責任を持って行わなくちゃいけないことだし、ビクトリアは科学者ということで、非常に映画撮影中も私はいろんな質問、疑問しまして、私がやっていること、この科学の、結果はどうなるんだろうとか、どういう影響があるんだろうというようなことを疑問しておりました。で、この映画の素晴らしいことは、やはりこれ私にとっては初めての本当に対策、ハリウッドの対策なんですけど、多分これ、単にこのハリウッドの対策というよりも、非常にこの見終わった後、ディスカッションしたり、いろんな疑問やいろんなものが生まれるとか、話し合いが生まれる。これは撮影中も我々でディスカッションをしていたことなんですけど、ですから非常に観客をリスペクトしているという思うんですね。観客が本当に知性の持った観客だというふうに、見ている映画だと思います。はい、では最後に問題が、はい、こちらのが関係していらっしゃる方からですね、今まだ聞きます。中央です。すみません、マイクお願いします。そうです。Hi, my name is Mark from the Daily Community. The Da Vinci Code and Angels and Demons, both the book and the film, and I'm sure Dan Brown's next book with the film there too, all been very controversial, and you pretty much probably knew this when you went into So for all four of you, what, on a personal level, what is the experience like going into something you know is going to cause controversy? Can I translate the question for the Japanese first, please? 今、デイの上の方なんですけど、ダヴィンチコードもそうでありましたし、今回の天使と悪魔、本もそうですし、映画も多分、非常に物議を醸すという、そういうテーマが含まれております。ジャンプランドもし一般的な最後は多分それもそういうふうになると思いますが、今回撮影に臨んだ4人ともですね、4人、体験としてこのような物議を醸すような作品に関わるというのはどういう気持ちなんでしょうか。Certainly on the Da Vinci Code, there was a high level of anxiety I think we all felt in making it, because it was a literary aberration, it dealt with religion in a way that seemed extreme, dealt with history in a way that seemed definitive, and it ignited a lot of controversy. Now, the stakes are much higher for Mr. Hanks and Mr. Howard. But this is something we felt. As far as Angels and Demons, slightly similar. We just had gone through that feeling once before. 確かにですね、今おっしゃったことは、ダヴィンチコードに、我々が初めにスタートするときには、非常に不安要素が高かったんですね。で、確かにこの宗教についても非常に極端な意見があります。また歴史については何かこう確実だというような言い切っているような部分もあります。ですから物議を醸しているのは我々も理解しておりましたし、覚悟はしておりました。プロデューサーの私よりもトム・ハンクスとかロンハード監督の方がその的になる、そういうような物議の的になるというのは分かっていましたので、でも今回の天使と悪魔に関しては、以前の経験になりますので、より
particular material, I was just thrilled to work with Tom and Ron. I would really do the polka dance or Sudoku with them on film to just be there. もうとにかく私にとってはですね、それほどそういう物理の面とかそういうような部分っていうのは認識がなかったというかあまりなくて、これとても自己中心的かもしれませんが、そういう面はあまり考えず、とにかくドムとロンと仕事ができるっていうその喜びに浸っておりまして、もうなんか一緒に踊りをするようなそういう、舞い上がった気分でいます。It's an interesting question because it's very possible that controversy can completely overshadow your efforts as storytellers, so that suddenly no one's interested in the story because it's just weighing in on either side of the controversy. The thing is, the controversy is worth examining. The theme itself is worth examining. We made a subtle and yet substantial alteration in the Dan Brown from my perspective, the character who plays Langdon. Because in the books, particularly the Da Vinci Code, he said, here's what happened 2,000 years ago. Well, in the movie, he said this, here's what some people say happened 2,000 years ago. And that seems to be the paradox that the world is going through right now. Interpretations of what happened 2,000 years ago are leading to bloodshed, are leading to political movements, are leading to all sorts of controversies beyond the realm of man. In Angels and Demons, those controversies of what might have happened 2,000 years ago are moot, or 1,600 years ago are moot, because there's lives at stake. So therefore the controversy is sidelined into a discussion, an esoteric discussion even at that, because something much more important is going on, that is the hijacking of the election of the papacy. So controversy, if handled well, or controversy that is merely meant to be salacious or editorial, is not worth making a movie about. It's only when I think the theme can actually withstand the attention of having a movie made about it that actually becomes an adjunct to, it actually becomes another reason to watch the movie and understand the story. 大変面白い質問の頂戴だと思います。非常にこのローキがですね、このストーリーを作ってしまうとローキが大きくなっちゃうということも可能であったわけです。ローキが賛否両論のローキの方が大きくなって、中心になる物語が書き換えてしまうという、そういうこともあったと思います。しかし、この映画はそうではないし、そしてこの非常にそういった問題を定義して、それで考えているという、そういう価値はあったと思います。で、非常にそのもっとまた、原作と映画が少し違った言い方をしております。例えば、ダビッド・コードは、原作はですね、2000年前にこういうことが起こったと断言しているわけです。しかし、あの映画は映画で言っていることは、2000年前にこういうことが起こったと言っている人がいるという、そういうふうな解釈になっているんですね。そこに逆説があるわけで、そういった解釈の違いで現在に出た流血の問題とかそういうものが引き起こされているという、解釈の違いであるわけです。で、今回はその演説の悪魔と天使に関しましては、こういうディスカッションを超えてですね、ただの昔の話のディスカッション、論議ではなくて、法の地位をハイジャックするという、そういうところまで話が来ると。そして、非常にまた一緒にうまく映画の中で扱っておりまして、映画性を非常によく強調していて、そして人々にそういうことが本当に、こういうことがあり得るだろうかという、そういう討議を、疑問を抱かせるという、そこに来ているということが非常に私はこの映画の